Bonjour à toutes et à tous. Je vous remercie de vous être porté volontaire à ce projet collaboratif. Je vais vous demander simplement d'interpréter le monologue de votre choix, face caméra, et moi je vous mettrai en lumière. Allez-y, c'est à vous. Mes chers compatriotes, c'est avec une immense émotion et une infinie gratitude que je viens, au lendemain de mon élection à la fonction suprême de notre grand pays, vous saluer. L'éprouvante campagne que nous venons de vivre ne doit pas nous faire oublier que nous formons nation. La France a été, est et demeurera la patrie des Lumières. Allez, viens vite, petite Philippine. On va aller jouer du côté de l'écluse. Les petites filles vont toujours jouer là où le danger est le plus fort et le plus amer. La lune d'automne jette de grandes ombres sur le chemin. N'aie pas peur. On va marcher jusqu'au canal, on s'assoira sur le banc en ciment et on regardera l'eau qui coule en murmurant. Il neige. Le jour où il est venu au monde, il neigeait. J'ai pris ça comme un signe et je ne savais pas trop pourquoi. Maintenant, je le sais. Ma belle-mère m'a dit que les jours qui suivent la naissance d'un enfant, on peut formuler les vœux pour son avenir. Je ne souhaitais qu'une chose, que tu aimes le pays qui t'a vu naître. Je connaissais ton pas. Je connaissais tes cicatrices. Je connaissais tes maladies d'enfant. Je connaissais le numéro de ton passeport. Je connaissais ta voix. La maîtresse, elle, veut que j'ouvre la bouche, que je répète bêtement, comme tous les autres enfants, comme un perroquet. Je sais parler, et je comprends tout ce qu'on me dit. Mais je n'ai rien à vous prouver. Ma bouche ne s'ouvrira que si vous vous approchez afin de vous mordre. Et il faut savoir qu'au départ, et c'est ainsi que je l'ai toujours vu, c'était plutôt une pièce, enfin une sorte de pièce. Bon, une sorte de pièce. Oh là là, au point nous en sommes. Il faut savoir qu'au départ, et c'est ainsi que je l'ai toujours vu, c'était plutôt une pièce musicale. Et fatalement, sans musique, comment dire, c'était plus ça. Je connais chacun par son petit prénom, je leur serre la main, je plaisante avec eux, j'écoute leurs petits tracas. Mais jamais ils me proposent de boire un café. Jamais personne m'a invité à un anniversaire ou une fête. Même un enterrement, ça me ferait plaisir. Certains disent que j'embellis le monde, la vérité, c'est que je le bousille. Ce qu'il faut bien comprendre, c'est que moi, jusqu'à mes 33 ans, ma vie était parfaite. Je veux dire, l'ambiance était très bonne, le DJ excellent, la température agréable, des filles superbes, l'alcool à gogo, la drogue de qualité. Vraiment, jusqu'à mes 33 ans, ma vie était complètement réussie. Mais aujourd'hui, je vais pas travestir la vérité, hein. Je suis pas un enfant de cœur, moi. Je suis une grosse merde, vous voyez ? Y a pas de pute. Y a que des cons. Y a que des sexes. Qu'est-ce que tu crois? C'est pas triste, hein? C'est super gay. Et je me fais baiser par n'importe qui. Et on me baise. Et je prends mon pied. Moi, je voulais une maison où je pouvais chanter. Et ça, ton père, il me l'a offert. Mais je savais pas que, pour qu'il garde de sa force, il fallait que je donne en partie la mienne. J'ai mêlé ma vie à la sienne. Je les ai mélangés, jusqu'à ce qu'on puisse plus les différencier. C'était mon choix de vie. Et il n'y avait rien qui me forçait à vivre ça. Mais c'est ce que la vie m'a proposé en tant que femme. Et je l'ai pris. Depuis, notre village de femmes vit sous le regard de ce couple qui n'a jamais été et dont les deux silhouettes immobiles tournent le dos à la vallée. C'est notre signe pour dire que ici il y a une vie. Mais pendant que tu fréquentais Montaigne, qui préparait tes cours et qui corrigeait tes copies? En même temps, c'est vrai, j'avais le temps avec le congé maternité pour les enfants. Ah!
Ah ben les enfants. Parlons-en des enfants. Qui m'a supplié d'en avoir des enfants? Parce qu'il n'y a rien de plus beau, les enfants. Mais tu t'en occupes jamais. Dis à la petite que je l'abandonne pas. Promets de le lui dire. Même si tu le fais pas, jure. Dis-lui que le silence a des bras plus longs, plus soyeux, plus forts que les mots d'amour, quels qu'ils soient. Dis-lui que les grandes amours s'imposent à elles-mêmes un silence de banquise, par respect pour les origines du monde, dont elles sont le reflet exact. Dis-lui que son papa fait partie des mutants.